けるの。Se on ehittää meidän autossa vuoti. Sellainen proper puuau sekä niinku vuoti. Ja matratsi on olemassa, aga se kaldanurk on liiga suur, nii et siis me proovime, äkki me saame nagu nii-öelda vuoti raami tehes natukene paremaks. Ja ta, mis sellest saab. Ära ja saime vist kõik vahendid, millega me saame siis omale autosse voodi ehitada. Issan, kui hea naturaalne valgus siin on. Paari nädala pärast on jälle üks long weekend tulemas, sellepärast, et on public holiday. Ja ma küsisin ühe päeva veel töölt vabaks ka, et me saame minna 5 päevaks kuskil trippima. Ja seekord siis me mõtlesime jälle minna Margaret Riverisse. Ja siis nüüd, kui me sellel eelmisel roadtripil käisime, siis see voodi oli suht nice, aga kuna see kalde nurk nagu pea on nagu liiga kõrgel ja siis jalad surevad öösel magades ära, ja siis me otsustasime, et võiks natuke modifitseerida seda voodi olukorda. Ja siis selleks Margaret Riveri tripiks siis me tahame selle voodi kindlasti valmis saada. Me oleme mingid videosid vaatanud, et kuidas inimesed ehitavad oma autodesse voodeid. Ja tavaliselt seda ikka tehaks mingitesse juutidesse või suurtesse maasturidesse või siis kuskile vänni. Siis me peame siia pick-upisse kuidagi siis selle voodi ära muutama ja üldse terve oma elu. Aga ma arvan, et see võiks väga raske olla. Nii et... vaatame, kas me saame sellega hakkama. See näeb küll välja nagu päris. Final result. See näeb väga ausel.
me oleme jälle roadtripil ja see on roadtripi esimene hommik. Me magasime esimest ööd oma uues autovoodis. Teen pärast tuuri. Aga me leidsime sellise laheda bay, kus me tegime siis joobat. Ja nüüd me lähme siia ujuma. Ussadele. Kuna esmaspäeval on Western Australia Day, siis see on siis public holiday. Ja kuna mul on tavaliselt neljad päevad ka vabad, siis ma mõtlesin, et ma võtan reede ka vabaks ja siis me tulime Tauriga roadtripile. Ja me tulime jälle down south'i, sest praegusel perioodil on vaalade season, mis tähendab seda, et vaalad tripivad Antarktikas siis üles poole soojärmatesse vetesse. Ja me kunagi ühel meie roadtripil nägime vaalasid Kalbarri rahvuspargis, aga see oli ühes luukkaudis ja see oli suht kaugel. Minul ja Tauril oli siis eile, 1. juunil, 5-aasta anniversari, siis ma mõtlesin, et selleks puhuks me võiks minna siis boat tripile, mis viib meid siis ookeani peale vaalasid vaatama. Jõudsime juba eile oma roadtripiga Augustasse ja siit Augusta sadamast me lähme whale watching tuurile, siis paadiga lähme oceani peale vaalasid otsima, et maikuni september on siin vaalade season ja siis tehaks igasugu lahedaid boat trippe, viieks siis vaaladele lähemal, kuigi kui me hommikusööki sõime, siis üks naine, üks kohalik naine läks siis nagu ujuma ja ta rääks, et ta seal samas Granny's pooli juures nägi eile vaalasid. Ja et ma loodan, et me näeme täna ka. Väidetavalt pidi terve nädala vahet see vihm sadama, aga praegu on full päike, natuke on pilvi, hommiku sadas vihmaga. Ma loodan, et tuleb hea päev.
Sen igaks juhuks, kui sa peaks ära uppuma. Last kisses. Kuna minu jaoks on veits liiga külmesi, siis mina loen rannas raamatut. Tegelikult ma vist lendan natuke drooniga ka. Lendan seal, kus Tauri snorgeldab, siis on minu poolt õhuvaated ja tema poolt veealust vaatad. Siin võhtuks campsite, hakkame süüa tegema. Meil on selline mõnus piknikku laud siin. Meie auto / voodi. Siin on väga mõnus. Sest kõik saidid on üksteisest nagu bushi eraldatud. Ja siis selle saidi host siis või perenaine tuli ja rääkis, et siin on opossumid, kes pidid väga sõbralikud olema. Aga et nad pidid asju rottima. Et tuleb kõik toidu asjad ööseks ära panna, sest muidu nad tulevad ja viivad oma perele selle. Siis ma ütlen sinna juurde, et ma pesan oma nagu kohvikeedu väga. See tegeb päris arvas. Aga mina vist pesen siin kohal. Nagu siis see vesi läheb seda. Seda siin on kohta siiti. Kõik lõb kureva. Mõtlesin, ma näitan, meil on ka voodit. Põhimõtteliselt me siis ehitsime siia sellise voodiraami. Me katsime mingi, mis iganes riidega selle, et see läks ikka nagu fancy. Ja siis see alumine osa on ka kaetud. Ja siis siin on foam madrat sees. See on lihtsalt nii täpselt välja mõõdetud, et me mahume siin ilusti ringi keerama. Ja me peame siit külje ustest sisse ronima, sest siit tagant nagu väga ei mahu. Ja siis siin ees
on meil ka sellised toetusjalad ja siia alla saab hästi palju asju panna ja siia istmete taha saab asju panna. Selline mõnus ratastel voodi. Ja me ööbisime siis Parks WA camping siteil. Sa saad selle siis kas netis puukida, et osad on sellised, sa saad nagu netis puukida ja osad on sellised, et ranger tuleb siis kas päeva jooksul või hommikul, näiteks praegu käis ranger hommikul, tuli kontrollis, kas meil on booking, aga muidu sa saad siis otsa nagu rangerile ka maksa selle koha eest, et osad camping siteid on siis sellised, et first come, first serve. Et meile käisime ka ühes camping siteis, mis oli siis nagu juba täitsa fullis, et siis me sellepärast pidime siia tooma. Ja siis siin on selline pikniku laud. Ja siin saad lõket teha ja värki ja selline mõnus suur plats on. Ja naabrid on alles seal kuskil kaugel ja teised naabrid on ka kuskil seal puude taga, et selline väga mõnus privaatne on siin. Ja siis need kõik asjad, mis meil siin on, peavad siis siia meie kappi mahtuma. Ma näitan siis, kuidas see täiesti pakituna. Me näiteks mingid riidekotid ja lahtised riided, mis meil muidu nagu päeval voodi peale on paneme siia ette istmete peale. Kell on hommikul 8:30 välja, see on 7 graadi. Ja see feels like 6. Mida heidu? Heidu. Ja siis siin campsite'is on mitmes kohas sellised barbecue veerijad. Siit saab jooksud vett. Ja siis siin on vets, mis on ka väga aus vets. Ja siin on kraani koos, kus saab nägu pesta. Minu arust oli nice. Kraani koos. Ja siis on kaks vetsu. Siin lõhnab täiega hästi, sest siin on mingi puhast vahend, millega peab siis potti pühkima. Ja siis nagu kuiv käivne põhimõttel pott. Paber, kõik asjad on olemas. See on Bush Loo. Decide when it was that I chose to confide in you, but ever since that day I'm feeling like 10 times lighter, and I want to say thank you for showing me why you know me, no one knows me like you do, for guiding me, why you lead me, you give me the strength to move through. Aariumis ujumas ja Tauri käis seal snorgeldamas. Järgmiseks peatuseks on Canal Rocks, mis on lihtsalt klassikal siis lahed kivid, suured lained. It's about it. You
Hylmö. Do it for the gram. And it was that I chose to confide in you. But ever since that day, I'm feeling like 10 times lighter. And I want to say thank you for showing me. While you know me, no one knows me like you do. For guiding me. While you lead me, you give me the strength to move through. Väärsused tänaseks päevaks, mis on siis sellised vaated põhimõtteliselt. Ja Tauri lendab siin drooniga ja siis me läheme vajabimiskohta. Täna on öö meie viimane öö autos magada, sest homme me lähme siis mingisse hotelli või resorti mingi lähekoht on saad. Märkisime siin konto campgroundis ja siis meil on limiteeritud aeg, sest väidetavalt peaks vihma sadama hakkama. Aga vaatame, mis ja kas ja kui palju me jõuame tänase päeva jooksul ära teha. Ja siis õhtul me jõuame juba hotelli.
autossa, mä näen siellä kiivri, kun mikä reikä munaa pöydä. Kuna tänään saa vihmaa, siis me lähme keivi-ekskursioonille, sest se oli saa vihmaa, obviously. Vaatame, kas me saame sealt elusat välja, seal pidi olema igast mingi lädereid ja köie ronimist ja rock climbingut, nii et loodetavasti me jääme ellu. Ma jään seda tordiga. Kusepa. Ei, see on suhteliselt nii raske. Mr. Laurits. Issu, kus vaja siin on? Külm. Heated my ass. See on juhal võinna. Kas mul on huuled juba sinis?
Kello on 7 esmaspäivä hommikul ja on tõelise puuli ujuma. Alguses oli siit taas küll, aga tegelikult on päris hea, see võtab üles. Ja siis me saame hommikusööki sööma minna ja siis me hakkame kohdutama. Siin on natuke nagu Bali meeleolu. Et siin on need sellised väikesed villakesed ja igast tulukesed ja värgid. Ja kui me siin pimedas kõndisime, siis oli siin eriti mõnus.